Nyob zoo, hnub no pab koj tau ob peb qhov khoom no coj los review tau nej tau saib. Rab no nws yog phom cua khe xoos. Rab no nws tsis tau nruab lub koob xoos, tsis tau nruab koob xoos. Khe xoos rab no nws yog vau, lub vau nws yog vau pab nais, vau pab nais. Lub thaam kuj yog thaam a lus, thaam 0.42. Tus kav no yog kav Z3, Z3, ntev yog 50 xas. Tus no yog 8 kiu. Tus no yog kav npawb ob na, tus no kav npawb ob. Khe xoos, nws muaj lub npas rau mos xwb thiab, thiab nws rub tau kom ntev, rub tau kom ntev tus tau xwb pwg. Los rau rab no, rab no yuav yog thaj tib kaum, phom cua thaj tib kaum, yog tshiab tshiab na, phom cua mus ib xwb na, cov no khoom mus ib xwb, khoom xeem ngoj na cov no na. Lub koob kuj yog koob BSC, BSC USA. Lub thaam nws yog thaam carbon na, rab thaj tib kaum no rau thaam carbon nws yuav sij na. Tus kav no yog kav XZ, XZ, kav npawb ob yam, kav npawb ob ntev 50 xas nej yam, tiam sis yuav yog 12 kiu, 12 kiu na. Koob BSC no yus tua nws yuav muaj maiv caj yom, maiv caj na, ho koob Discovery nws tua nws yuav muaj maiv npuaj. Phom tshiab tshiab no yom, leej twg tab tom nws tias phom cua yuav no ho noog tau yom, muaj kev peb thaam thiab. Rab no nws yuav yog phom cua M3 yom, M3 na. Rab no nqe yuav tshiab, rab no nqe yuav tshiab zog. Tus kav no yog kav, tus kav no nws yuav ntev 60 xees na, 60 xees, ho yog 12 kiu na. Lub thaam kuj yog thaam carbon na, thaam carbon. Koob BSC, muaj lub npas rau mos xwb nyob rau ntawd, no nws rau qhov nruab nrab na. Los rau cov no, cov no kuj yog cov tsis tau pab koj, tsis tau pab koj nws yuav zoo li no xwb. Xub thaj tib kaum, rau tau koob, koob Discovery na. Koob Discovery no nws yuav pawg tau fais, pawg tau cig liab cig ntsuab na. No yog cov kav no, tus no yog kav XZ, XZ, tus no yog 12 kiu na. 12 kiu. Tus no yog kav ZN8, sau na ZN8, tus no yog 8 kiu, tus no kiu yuav tsib. Rau tau thaam, no yog thaam carbon, thaam 0.5, thaam loj na, rau koob BSC. Thaam a lus, rau xub khe xoos, xub khe xoos. No nws yuav yog cov kav thiab khab lam thiab kep xiam na. Tshuav ib co no thiab. Qhov xaj los tshiab cov no na. Yog tias leej twg tab tom nrhiav phom cua yuav no ho noog tau yom. Muaj kev pem thaam tib si yom.